ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati tu ga vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, vakabula tu na yasana tinikava na noda vanua, turaga, marama, cauravou, vakatale kina vei kemuni kece na gone, ni bula vinaka tale na wekaqu. Ni sema tiko mai vanua tani, ni a vakarorogo tiko mai na live stream ni Viti FM, vakatale ga kina ena Viti FM Facebook, ni sa kidavaki tale ga na veiwekani ni sema tiko mai ena TikTok live ni Viti FM kei na YouTube channel ni Viti FM ena yakavi vinaka nikua. Rogoca vei kemuni kece sara veiwekani, dua me nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru live ena yakavi vinaka edaidai, me rawa ni oka ena vuku ni veisisivi ni dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka na lewe vitu ni sa sema tiko mai, vakatale ga kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena TikTok live ni Viti FM ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tale vei kemuni kece sara, vinaka vakalevu kei na dau digitaki tiko na Viti FM me itokani. Vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na ilawalawa ni dau sema voli mai ena vuku ni yadra bogi, na veikabani kece sara ni security ni noda vanua. Bula vinaka vei Noa kei Bavadra. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani ena wase ni gauna qoka, e. Na itavi cava ga ni qarava toka qori, rogoca, biuta mai nomu like, nomu share ena vuku ni nodaru share vou, daru vakarorogoca ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia, au sa saravi kemuni live tale tu ga ni qoka, vei kemuni kece na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live, TikTok Live ni Viti FM, au sa vakabula tale vei kemuni kece sara. Bula vinaka vei Vahuni Toga, Mio Sioeli, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Hey, Black Butterfly, how are you, my friend? Bula vinaka vei Meme G, vinaka vakalevu sema tiko mai, vakatale kina vei Suluveni Koroi, bula vinaka, Ratu Tabusakia Wax, Naitonitoni, dou bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Katie, bula vinaka Katie, vinaka vakalevu sema tiko mai, thank you so much for tuning in in Viti FM TikTok Live. Vakatale kina vei Tako Kelere, Tubuna, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Semi Meme Matalago, bula vinaka. Bula vinaka vei Oluke, oi Oluke, e, Oluke Mecala. E, bula vinaka vei kemudou kece sara, rogoca, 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 rogoca. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. E, ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, vakatale kina vei kemuni kece sara na luvei Viti. Ni sema voli mai ena yakavi vinaka edaidai, ena vei platform e tolu duidui. Ni sema voli mai kina na Viti FM Facebook Live, bula vinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena TikTok Live ni Viti FM, vakatale kina vei kemuni kece sara sema tiko mai ena YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni nodaru live ni Sere Vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Bula vinaka vei Meme G, ratou sema tiko mai qoka ena TikTok Live ni Viti FM, vei Katie, Love the Vibes, bula vinaka. Vakatale kina vei Dani Tutu JS, Rabula Nako Karua, sere tarava qori me qai vata na timi ni Groundwater, tiko qoka i Vunisea, Kadavu. Dou bula vinaka, vakatale kina vei Sefo Bulinadi, bula re, nanumi na sere ni lawalawa. Dou bula vinaka na security. Au na vakabula tale tu ga ni kina vei kemuni kece sara, vei kemuni kece sara ni lawalawa ni dau vata voli mai qoka. E lawalawa ni Karua Pena Donuca, mai Naitonitoni mai Navua. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Vuate Talitawa. Sere tarava qori me qai vata ga ni vei keitou qoka i Wailoa, Wailoa Power Station. E bula vinaka vei Maya, Meme G, vei Ma Steven, Lavinia Seru, bula vinaka. Black Butterfly, so good and rocking program, sa dina. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, Vahuni Toga, bula vinaka, sere tarava qori me vata vei keitou i Tacirua. Vei Rupeni, bula vou, bula sia, Mili Koliavu, bula re, Lavinia Seru, dou bula vinaka mai Veilou Drive, Kinoya. Cola vina Dreus, sere tarava qori me qai vata ga vei na staff Tamanu Resort, e Aitutaki, Rarotonga. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Anayasa Tuvacea. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai. SK a Kaloni Valu, bula vinaka. Makereta Naibuka, dou bula vinaka mai Lakena. Lela Wainiqolo, bula sia. J Beitaki, bula vinaka. Dua na baby mix ena Quarters 24, Naitonitoni mai Navua, vei tinai Make. O Vani kei Karua Pena, Mama Cedre mo Karua. Vinaka vakalevu ena digitaki na Viti FM. Loma na Cula mai Saqani. Peni Saune, bula vinaka. Bula sia. Yani e Roi Savusavu, vanua sivi ratou na timi ni Stingray. E sa vakavinavinaka tale vei iratou na matimi ni Vanua Vou Stingray. E vei kemudou kece na boys, vakavinavinaka ena vuku ni karua ni siga ni sotasota levu ni Savusavu Sevens. Ena siga ni mataka dau qito sara vakaukauwa na kena levu na ena egu. Oi o Luke, me keitou voli vei Jona. Iosefa Dinono, vakatalega kina vei Pio Seru. Bula vinaka vei Elisabeta Daurewa, sema tani qoka i Rocking from Perth, Australia. E Sobi 679, sa tara vaqo me qai vata vei keitou ni Suladi, o Joe, o Abo Joe. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM. Okay, na daru sere vou ena yakavi bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara veiwekani. Na matasere Vunilagi ni Mataka Vou. Vunilagi ni Mataka Vou, na italanoa ni sere qoka ratou na Vunilagi ni Mataka Vou. E rua sara na nodrau na sere e bau kati matana veveca sara tiko ga. Ka vakatagitaki yani ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Dua na italanoa ni sere kei Vaturova. Ka vakatalega kina dua na italanoa ni sere ki Namuka vata ga nikua. Rogoci yani vei kemuni ena vula o Tiseba. Italanoa ni sere ni vula o Tiseba. Ia nikua sa mai tavoci tale kina e dua tale na nodratou italanoa ni sere vou, na yaca ni sere Vinaka Nadi. Ni bera mada ya o vakabula tiko yani ena loma ni lori GS620, loma ni lori GS620. Vua na kena draiva, vakatalega kina vei kemudou kece sara na kena pasidia. E bula sia nei Joana Lewarara. Vinaka vakalevu kena digitaki tu na Viti FM. Marika Tunidau, na kena draiva o Dreus Wise. O Menani vata kei, isa, bula sia nei Joana Lewarara. Dua sara mada na baby mix ena visini. Wai. Ia rogoca vei kemuni kece sara na veiwekani, Vunilagi ni Mataka Vou, liuliu ni matasere tiko o Ilisoni Dauvibua. Cauravou qoka e veiqaravi tiko vakadaunibukabuka ena rara levu ni waqavuka mai Nadi. Rau lagasere vata tiko e dua na cauravou ni Ravita mai Vaturova, Onisimo Voreqe. Na sere qoka, na italanoa ni sere qoka, Vinaka Nadi, sere qoka e rau lagata rua tiko na wekani qoka o Ilisoni Dauvibua, na iliuliu ni matasere na Vunilagi ni Mataka Vou, kei Onisimo Voreqe. Dou bula vinaka Marika Tunidau, draiva Dreus Wise, Menani kei Joana, loma ni lori na GS620. Io, sa mai dede na nona veiqaravi voli na iliuliu ni matasere qoka na Vunilagi ni Mataka Vou, Ilisoni Dauvibua, mai dede na nona veiqaravi voli na rara ni waqavuka mai Nadi, vakadaunibukabuka. Sa qai nona vakanananu me bulia e dua na sere, me vaka ni gauna qoka e vuqa sa buli wale tu na sere me sere ni dodomo, na sere ni Kirisimasi, na sere ni siga ni sucu. Ka sega ni dau buli e dua na sere me dau vakavinavinaka, me idola ni vakavinavinaka ina vanua eda sa dau laki vulagi ka da laki tiko voli kina, maroroi vakavinaka voli kina ena vuku ni noda qaravi tavi vakacakacaka. Qo vei kemuni kece na veiwekani, na sere qo ka buli vakatabakidua sara ga me vakavinavinakataka na itaukei ni matasere qo ka se liuliu ni matasere qo ka Vunilagi ni Mataka Vou o Ilisoni Dauvibua, me vakavinavinakataka na loma ni vanua o Nadi ena vuku ni nodra veimaroroi voli. E mai rawa tu na bula ena gauna ni vinaka nikua, mai rawa tu na tu vinaka ni vuvale. Rawa na qaravi tavi lesu tale na koro ena vuku wale ga ni cakacaka ka veimaroroi o ratou na veiwekani mai Nadi. Ia levu na ka ca e dau rogo kina o Nadi. Levu na talanoa e dau laki rogo kina o Nadi, ra talanoataka kina vakaca na vanua o Nadi. Ia e dau kauta tiko yani o ira na vulagi yani se ra dau gole yani me ra laki cakacaka. E cavuti tiko na vakavinavinaka levu ni sega vakadua ni dua na vosa se bau dua na leqa me ratou cakava na kai Nadi vei ira na gole yani me ra laki qaravi tavi vakacakacaka. Sa cavuta kina na vakavinavinaka levu o Sa ciqoma kina na nona vakavinavinaka levu o Ilisoni Dauvibua. Vinaka vakalevu sara na vanua o Nadi ena vuku ni veimaroroi. Turaga kei na marama, Vunilagi ni Mataka Vou, ni talo ni sere, Vinaka Nadi. Sere qo na vakabibi vei kemudou kece sara na vuvale nei Ilisoni Dauvibua, kei kemuni kece sara wekaqu e Nadi. Kef Compound, Namaka, Nadi, dou bula vinaka. Ia vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai na Viti FM Facebook Live, vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena TikTok Live ni Viti FM kei na YouTube channel ni Viti FM ena yakavi nikua, ena nodaru italanoa ni sere vou mai vei iratou na ilawalawa na Vunilagi ni mataka vou ena italanoa ni sere na nona vakavinavinakataki na vanua o Nadi ena vuku ni veitaqomaki kei na nodratou lomani iratou na veiwekani lomani era cavutu mai ena dua sara na Viti, era laki qaravi itavi voli ena loma ni vanua vakaturaga o Nadi. Vakabula tiko yani vei iratou kece sara mai na koro vakaturaga o Nau, mai Vaturova, vei Jope Naucabalavu, kei iratou kece sara na ilawalawa ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru live video ena yakavi vinaka edaidai. Sa na mai cava tale ga kina nodaru live, qai namaka tale mai ena gauna vata ga oqo ena bogi ni mataka. Oya nomuni toka daru veiqaravi, Samu Turagatani, ni vakacegu vinaka, vinaka vakalevu sara. Paradise Beverage, ena vuku ni nomu veivotaki.